Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 8 tarík, 7 mac, 2020, añí Nur Fattarkilla Hawalong. Ónorare Rohingya MCN ti foila cúrut mazé Moge ar military Mog sorkare aijjó Rohingya nera dibar kucícot mazé bicí ham gorér. Duniyaiye eto saf donor baade yó. Dusára point, military edde Mog bagi hoijja bazon, Rohingyare nelai di Mog settle goron. Tesára point, Doctor Wakaruddin sáfor ekkán interview mazé clearance operation sirif Rohingyalla. Malaysia kissú maincóre ziyól diyé dé híyanor noiya manúic kissú hotá. Indonesiattú Rohingya kissú Bormat duñrai dibou dé, eçé aró kissú hotá. Zeddúr foijjonto loi zai fari. Mog ar Mog sorkar Rohingyar fisali fori roiyé. Rohingya yó Rohingyar fisali fori roiyé. Sirif nizor muúntu aiyóre bak bolonor kucíc híyanor mazé asé dé bicí issá manúic. Ezzonor fisali arezzon. Lekin bicí Moge ziyán burai gorér añárállai, yíanor uzu duizonottú asé né hoó zani báfa. Hone ki hoiyé, haré hone gail diyé, haré hone attack goríyore hotá hoiyé, hone ekkini gorí les nelaiyé, añára bicí issá hínor uore thaim guzara gorí félai dé bicí manúic. Añára zodi fura thaim yían uddá zodi Mogor fiçe uore haçaitam, añárar halot eddúrot mazé nuaitó dé aró bout zobana age loite nuaitó. Lekin héndilla ónor baade yó aziya foijjonto añára Moge manúic loraiyóre añára torottú betor gorí féladde yían añára nodekír aijjó. Ar zará dekér, tóra bohúte zodi híin zanedde óileyó, Mogor dahái diyóre ham goráiballai súliyot híin nizottú yó nái, goré de hítare yó goittó node. Ziyán añáráre bicí deri zobana foijjonto nela dite dite aziya Moge rastara gat aníyore sirif Moge, Bormar Engunottú aiyóre gorédde no, sirif Moge. Aijja añáráre hoçé aiccé dé, tor uddá no raké. Hítara zettór mazé añárar citizenship ottú alga gorí faijjé mottor torottú betor goittá 5 minit uddá deri no lage. Añáráre osol alga uggúa koumoré nuksan goitté citizenship haçi di félaile furai giyói, koum íba nuksan ói giyói. Guñça koum azi giyói duniyaittí. Uggúa guñça koum házai félite bana citizenship ekkán cisor zorurot de, dusára fonná foitto nodon. Ekkán citizenship alog nodon, alog ói giyói zobin, ar fonná foitto nodon. Tuai no faibó thíkana hoçé. Añáráre diniyan goittó no de, lekin añár koume aijjó uddá hoói no fare. Hoói fare, lekin ham gorí no fare. Hoói fare, torika no zane, keéngorí goríyum de, en kiyólla hoói faijjé. Añára de to torottí betor ói giyói mottor beggíne hoói faijjé, añára betor ói giyói de yián, lekin ham keéngorí goríyum yián añárar átot mazé aitó no de. Honnán ham keéngorí goríyum yíanoré añárar átot foóñsito no de kiyólla, añárar tí elóm íba añárar bútore rai no fari. Supong goríyoré, dola musara óiyoré, ezzonor hotá ezzone fúni, age keéngorí zaiyum hoódde cis yían añára fonná íba añára fori no fari. Moge ena uba mana goijjé de Mogor fonná de. Lekin añára zibá Moge yó duniyai thíyaiyé loiyé dé hontí Kuranottí. Elóm íba hontí loiyé dé. Guñça duniyair mazé soledde supong dola doilla goríyoré tákon, ezzon loi ezzon taalukat gorí tákon, ezzon loi ezzon izzot ehéteram gorí tákon, ín loiyé dé hontí Kuranottí. Añára híba uddá loon no fai. Híba añára zodi híba loot faitam, Mogor íba bad di felo. Mogor íba añáráre foittó no de. Duniyair íba añáráre foittó no de. Lekin añára asás zibá asé, zibá añára asás así, íba añára lof faitam. Íba añára zodi búkkai buzí faittám, íba mozin zodi añára soli faittám, añára Mog, Dhum, zeto dóilla les mes así, beggúnottú aró bout age foóñsitam. Duniyar mazé siyasot Kuranor uottí nái. Duniyar mazé polisi to Kuranor uottí nái. Kiyá? Kuran hoóde íbaye duniyaire, akératoré, duniyanoré taalukat raké de tálla. Allaré, duniyaire, zobinoré, bekkúnoré taalukat raké de, héndilla de tálla. Lekin añára híbar nizor apna ói baade udda añára cis íbaré ki gorí no fari? Híbaré añára zehónot rakí no fari. Mogor guána foittó no de, hóde añárar fonná foittó no de, de tálla añára kiccú gorí no fari, añára yían barbar, barbar hoóir. Lekin añárar zibá asás asé, íba honnúa Kuran. Añára musolman, Kuran añáralla asás, lekin añára íba óiyo kiccú gorí no fari. Añárattu bek kessú híntu cíkitam buli óre héçiya solasol zodi añárar óito, añárar Mogottú añárar foót dóra foittó. Kiyá? Añára sullukottú aitam de, zuktittú aitam de, pawarottú aitam de. Molloi jonnot faibo de, mori gilé goi, cóhid ói gilé goi, jonnot faiyum de yían beggúne hoi fari, lekin moribolla kiyé kucíc no gorí. Te añára Kuran mozin soillí hoçé? Añára Kuranottú buddí faiyí hoçé? Ar Kuran Córif zibá híbayó añára dairek buzí no fari. Añára uzu buzí no fari. Gongá Zomuna se bora hoi óite cúru gorí óre, Gongá Zomuna Sorosfoti óite ikká mari óre, Hindustanor mazé diyosolor karkána bicí buli hoi óre, añára ikká mari óre giyí goi de ikká añára buzíbolla. Ar zará buijjé tuça bó hoti tará yó itaráre buzíte tuthule no de, tui no buzís, hóraf gorí felaibí. Tolla Kuranor maáni jaiz nái. Tolla Kuranor maáni jaiz nái. Tui no buzís tuthule. Héçe yó bon ói giyé goi añára. Honti ekte Bormaye bon goijjé, ar ekte ki eçé añáráre Kuranor maáni buzíto no de, foitto no de. Amamore tuthule foitto no de. 80 zon, 90 zon, 95 zon, cótor mazé amam. 100-or mazé moloi no odda fore falla, decor mazé. Tóile 95 zon zettót amam fori giyói, moloi fonná zará foijjé, mastoró amamor bútotti goli giyói ekkuare. Keéçe yalla honó taalukat no de. 95 zon, 96 zon fori giyói. Hítara beggúnor Kuranor bar kúla fori giyói. Moloi no foroz mottor 10-12 bosór, 15 bosór bar mikká no haroz mottor tui ki ói giyós goi, tui limitor baáre giyós goi, tui Kuran buzíbolla, ki nai, tui uda añára hoiyúm de, moloi ókkole hoiyúm de, tui fúnibi de. 20-70 bosór añárar bana, duniyat ói, foidaic óiye lota, Allar ma duniyat di feçaiye lota bana, e hálotor mazé aij foijjonto Kuran amamoré aijjó buzíte no de añár decor mazé. Oinno oinno decót zo. Oinno oinno zedún dec asé, iín bekkúnor mazé ze fate buzó goi, ze durot asó se durot buz, ziyót asó siyót buz. Allaye hoódde Kuranoré tui buz. Tui Kuran buz. Kuran buzíyoré ebadot gor, suab dabol, tripol. Kuran buz. E hoór for, e hoór buz. Kolma fori maáni no buzí. Tó añáráre Mogó uba foitté no de, no de, ibáyo añáráre de asé. Moloi sáb tará fura mukammal de asé añára. Ibáttu yó loon no fai. Hétalla ki ói giyói goi? Añára dunúwattú baáir ói zonor fore Moge aij foijjonto ehón só, Aikkafor mazé. Aikkafor mazé, Omongolar mazé noiya goríyoré, zibá niki uggúa racén bon goríyoré, 3-4-5 mac cán racén no der. 3-4-5 mac cán ki no der de, racén no der. Tuáñra IDP kemot zogói, tuáñrare éçe daile diyum de racén, noóile no diyum. Racén der din hone? Réika der din hone? Mac karbari kiccú háibolla der din hone? Kaba gula damattu der de, UN or torfóttu der de, hín Bormar intruttu der de. Iín ítara Bormare der, Bormaye duni koumore milai dibo buli hoiyóre, noóile uitará dairek dito. Duni koumore añára dim de, añáráre diba de tuáñra modot. Lekin modot de añára lagiyé de na, Mogolla no. Mane, lekin añár koumore ya no der. Ya no der. Ki hoór? Tuáñra IDP kemot zogói. Héçe gilé añára tuáñrare racén diyum, noóile nodiyum. Edún media loi Bormát asé, honókiye tulí no ané cis yíanoré kiyólla. Bekkúne hítarar gulam, hítararé be, hítaraye estemal goré dé beggúnoré. Tóile militeri edde Mog bagi hoijja di, Kende? Militeri loi Mog bagi loi hoijja de. Zaga kiccú alok goré, untí kiccú Mog algó. Fara félai dure dare bonduk tonduk maille, Mog kiccú híntu dáiyoré aizagói. Aiyé de ítararé, ó Ruáinga re tulí diyé de zaga hínot, Ruáingare fura diyé de zaga hínot ma zaga de. Ruáingare tulí diyé de, fura diyé de zaga hínot ma zaga de. Hínot zaga dile añára ham gorír. Añára uddá zaat así. Tóile e cis hínolla bóliyoré koumottí hon purugaram man afzol bicí yían soón bicí zorurot asé. Hon purugaram man hon giya wada asé asmaile añára zolti hál faiyum. Moge kucíc gorédde cis yían loi, Musolmane Moge kucíc gorédde ítara azadi tuadde. Añára tók de azadi tuaiyum, rait uddá no fai. Añára tuaidde rait. Kiyá? Nizor asóli raitottú tará añára kudocát fori giyói. Mogor giya aiccé dé 1726ot mazé. Mogor hókumot faiyé dé. Tóile yían tulóta musolman táa foribó, hóde yían tulóta leká táa foribó, en hoi Moge añáráre barbar nelaibólla kucíc goré dé yían. Te Moge uggúa añáráre nelai dito saádde, eçe añára ódode bazi tákiyóre keéngorí hoódde cis yíanoré. Eçe gom gorí luwa foribó. Ze ziyót asó yían ma mozbut gorí táko. Sob somoi hár woktót mazé kucíc goró añára. Keéngoríyoré de asé, cis yíanoré duniyabi báfe, akératot duniyaitóu faida ófan, akératot faida ófan, éilla gorí keéngorí añára mozbut goríyum hoódde, yían bicí zorurot. Yían bicí zorurot. Añára WhatsApp-ot uikká, ikká, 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 ezzon loi ezzon hoijja tiya tedde buzát gal maramma de. Ezzonoré ezzonoré ikkátte ikká, thana sulamma de das añára thaim félai di. Toh cúidattí becúida óile taratori maf só. Híkkamma de añára ham goittó nodi ezzonoré ezzone. Mogor really bicí real ham gorér, thíkana mozin ek cánti uddá, ek muilló uddá noloriyóre Moge. Bormar átor loiyóre. Tolor façi di farok, ar de uoror façi di farok. Honó forok noforé ítarattú. Añáráre cancel gorí zaga yían luwa foredde. Tóile híanor uore añára ki goríyum hoódde cis yían bicí zorurot forigiyói. Aró bicí hotá asé hoibár, kiccú hotá hoóiyoré uddá, hoibálla bóliyóre akkuáñri uddá nofa, fa noza. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.